Góðan daginn og velkomin í 16. þáttinn minn. Ég heiti Helga og ég er handavinnu Óð. Í dag er þriðjudagurinn 30. janúar og það er kaffitími. Ég byrjaði að bjóða alla gamla og nýja velkomna og bara gaman að því að við hafið gaman af þessu eins og mér finnst gaman að gera þetta. Nú, ég er svona með seinni skipum í dag. Ég er að vinna niður í Snotröð þessa vikuna, Galleri Snotröð. Þannig að það var svona riðlast aðeins prógrami hjá manni og ég var að spá að blása þetta af þessa viku en það er bara ákvað ekki láta. Það er ekkert betra að gera það. Þannig að ég bara býð ykkur hjartanlega velkomin og í dag ætla ég að fara yfir kláru verk í vinnslu, hvað er á döfinni og hvað datt í pokann sem að datt nú eiginlega í pokann bara samhliða einu verkinu sem er í vinnslu og svo verður svona smá blaður í restina eða inn á milli eða eitthvað. Við sjáum bara hvert þetta leiðir okkur. Nú þá er bara, og ég eins og venjulega set hérna á skjáinn hvar mig er að finna á netinu og líka í boxi hérna fyrir neðan vídeóið og ef ykkur líka við vídeóið og eru orðin áskrifendur eða ekki orðin áskrifendur þá bara endilega skelli ykkur í það og megið gefa mér þumalinn upp ef þið eru ánægð með þetta brölt mitt. Þetta er náttúrulega fyrst og fremst allt gert bara ánægjunar vegna. Nú, klárin hjá mér eru 2 í dag en ég kláraði fyrsta sokkaparið mitt á árinu og þetta er úr handlituðu gatni eftir mig. Og af því að maður er að gera báða sokkana í einu þá er annar sokkurinn tekinn utan á dokkunni og hinn inn úr, þannig að það er þessi sem er tekinn, þessi aftari hérna er mikið ljósari heldur en þessi fremsti, en það er bara eðli máli samkvæms með svona handlita gatna, það náttúrulega drekkur misvel í sig, þannig að þetta er hérna dekkri fyrir framan. Og þetta er sokkauppskriftin Reinbeck's Calling sem er samið til heiðurs svona prjónasamkomu sem er á hverju ári í Reinbeck. Já, Reinbeck er skólinn. Prjónasamkomu sem fer fram í Reinbeck í New York á hverju hausti og þykir mjög eftirsóknarvert að komast á það. Aldrei að vita, menn ef maður nái því upp tímann. Ég á nú skild fólk hann í nágrenninu, þannig að það er nú gaman að gera sér ferð úr því. Og þetta er uppskrift sem ég vann í svona samprjóni og fallegt og ég gerði þetta bara algjörlega eftir uppskriftinni. Ég er ekki vön að gera svona haldur og hæli eða svona franskan eða hvað sem þetta kallast. Ég ger venjulega alltaf svona umferðarhæl eða Fish Lips Kiss Heel sem er uppáhald mitt, en ég ákvað bara að meðan ég var að koma mér aftur í sokkagírinn að gera bara eins og uppskriftin sagði, nema ég er farin að gera hérna nýtt á sokkunum mínum. Ég set alltaf hérna svona eina brugna umferð þar sem að táin líkur og munstrið svo hefst eða leggurinn hefst, hvað sem að munstrið ekki. Þá er þetta svona eins og sokkarnir okkar sem eru búðarkeyptir, það er alltaf skil. Mér finnst það bara svona skemmtilegt smáatriði. Þetta er fyrsta parið á þessu herrans ári 2018. Í fyrra gerði ég 30 eða 31 par og ég hef ekki neitt sérstakann hug á að toppa það. Það var bara, en maður veit ekki, ég er að fara brjálæslega mikið af ferðalögum og það er svo þægilegt að vera prjónasokka á ferðalögum, þannig að það kemur í ljós. Og smá kaffisúpi. Hitt klárið er svo
Malt Magic sem að einhverju voru búin að sjá á snappinu hjá Sölum Sjölum sem ég var með á föstudaginn en ég ætla að tala eins meira það á eftir en þetta sérst Malt Magic Samprjónsjaliðan Stevens West frá síðasta ári minni mig. Mér langaði svo að nýta afgangana mína sem að voru svona afgangar sem að hefði eiginlega ekkert nýst í neitt annað og þetta er alveg kjörið. Steven West svo hvetjandi með að nota ólíkan grófleika og ólíkar garðtýpur og það er ekkert mál að nota þetta saman sérstaklega, þú veist, það er ekki sem að þurfa að þvo 7 loft og minnsta máli að handþvo þetta, þú veist, af því maður veit ekkert endilega nákvæmlega hvað er, ég hef ekki hugmynd, sko, núna hvað þetta er, sko, ég notaði allt móheyri sem ég átti og notaði það þá með öðrum þræði og ég var með 2-falt í öllu og ég var að prjóna þetta á 4,5 mm stærð á svona ferkantaða hringprjóna sem ég keypti mér ekkert tíðan í storkinum að prófa, bara skemmtilegt að nota það. Og þetta er með svona þessu I-cord bind-off sem hann nota svo rosalega mikið teygjanlegt og gerir þetta svo snyrtilegt líka. Já, ég er að sýna ykkur bara hérna röngun alveg hreint. Og svo þetta smáatriði hérna fasta fléttan til þess að þurfi ekki að ganga frá endanum. Það fór reyndar sko, maður náttúrulega nýtt svolítið gafni vel í það því þeir þurfti að vera ansi langi spottarnir eftir því sem maður fór lengra inn í þetta hérna stykki. Þetta kemur allt eiginlega úr því, fyrst og fremst. Þannig að þetta er bara svona risa stórt og djúsi. Ég hugsa að það verði ekki neitt eitthvað mikið á herðum mínum svona út á við en þetta er fínt til þess að fleygja yfir herðarnar inn í stofu ef það er hrollur í manni. Þetta er eins og teppið sko. Þetta er það sem er svo skemmtilegt við, þó að ég sé ekkert rosa hrifin af öllum ég er rosa hrifin af öllu sem Steven West gerir en ég er ekkert endilega rosa hrifin af því hvað það er oft á tíðum ekkert merkilega mikið notagildi í þeim sko. En þetta er fallegt á vegg en ekki kannski eitthvað brjálæðislega praktískt og líka það að hann, þú veist, þetta frelsi í prjóni sem maður hefur lært í gegnum uppskriftirnar hans, það er eitthvað sem maður, þú veist, hvernig gaman að gera því að maður er alltaf að fara eftir því sem hann er sagt að maður eigi að gera en hann er aftur móti hvetur mann til þess að fara svolítið sínar eigin leiðir í þessu og gefur manni bara sem sagt svona hugmyndina og svona uppskriftina. Þannig að þetta var svolítið svona hressandi að prjóna þetta sjálf og líka þetta er fyrsta sjálfið mitt á þessu ári að koma sér í sjálagýrin aftur og ég er alveg bara sjúklega spennt fyrir samprjónin á Sölum Sjölum. Ekki morgun heldur hinn kemur uppskriftin og þá get ég kannski fyrir að ákveða mig endanlega hvað ég ætla að hafa í sjálfinu. En það kemur síðar. Þannig að þetta eru sem sagt klárin mín í dag. Og svo sem ekkert mikið sjálfið meira að segja, ég náttúrulega talaði mikið þetta, eða svona, þú veist það vita allir hvaða sjálf þetta, eða svona flestir sem að þekki eitthvað Steven West hvaða sjálf þetta er og ég gerði stærri típuna bara af því að reyna að nýta stassið og þetta bara hafði mjög jákvæð áhrif á það sem ég vildi klára sko. Ég er með
Ég er ekki ennþá búin að ganga frá restinni. En, býtum, já, ég ætla að gá hvort ég væri með hérna prjónana þess að sýna ykkur. Þetta er nú ólíkt mér að vera með þetta allt hérna út allt ennþá, en það var bara einhvern veginn svona, þú veist, að ég var búin með þetta og hugurinn var farin í eitthvað annað verkefni leið, sko. En já, það er ekkert sérlega mikið eftir af þessum ágöngum sem ég tók til í þetta. Afsakið mig hérna með ég að ná áttum. Þetta er hérna, eru prjónarnir Cubics frá Knit Pro og þeir eru ferhindir, sko. Mér skilst þetta sé mjög gott fyrir gigtveika af því að maður heldur ekki eins hérna fast á þeim eins og ávölum eða hefðbundnum prjónum. Og það gæti alveg verið nokkuð til í því að því að ég get allavega með þessum prjónum prjóna svo til linnulaust á þess að þreytast mikið í höndunum eins og maður getur gert með öðrum prjónum. Þannig að ég get alveg mælt með þeim og ég hef alveg hugað að fá mér fleiri svona í öðrum stærðum. Nú, svo erum við komin yfir í hérna verkivinnslu og fyrst ég byrju þá bara hérna á sokkum sem ég er að gera fyrir bóndan og þetta er hérna Árni og Carlos Perfectia hérna sokkarnir þeirra eða sem sagt munstrið þeirra og ég er svona alveg að vera komin upp að því þar sem ég þarf að vera að gera hælinn. Ég ætla að því ég á svolítið af þessum bláa úr tánum og þá ætla ég að hérna gera alveg frá bruggnum umfyrin hérna og hingað alveg 70 umfyrir áður ég fer að gera hælinn. Bara svo þið séu nógu langir á minn. Ég nota 60 umfyrir á mig frá því að táni lýkur. Hann þarf aðeins lengra en ég, þannig að þá er ágætt að hafa þetta auka bláa upp á hlaupa því að hællin er líka blár og þá get ég svona redda mér á því þegar að þar kemur og þetta er svona hérna bílaprjón þannig að þetta er ekkert eitthvað sem að þetta er bara þú veist prjónað á þegar ég er að þvælast í bílum og hérna er farþegi í bílum. Nú svo er það hérna sagan endalausa sem að hlýtur nú að fara bráðum að verða lokið. Það er hérna sjalið úr lólagatninu úr mús eða trefillin eða þetta er allt að koma samt alveg fáránlega drjúgt í þessu. En það voru þetta 200 grömm en þetta er bara að vera virka svolítið létt. Þetta er komið undir 50 grömm giska já. Þannig að þetta er bara eitthvað sem ég grípi í svolítið svona þegar að ég kann orðið uppskriftina alveg utan að þetta grípi í svona þegar hérna ég get næstu verið heilalaus að prjóna. Og síðan er það hérna samprjónspeysan úr hérna hjá henni Guðlaugu sem er þræði. Hún er sérst komið með hóp á Ravelry sem heit bara þræðir. Og þar eru við með samprjón með Lilli-peysuna og þar er allar upplýsingar það þar. Hún heitir Amy sem að hérna, bjó til uppskriftina og er með svona vídeoblogg á YouTube sem heitir Amy's Little Kingdom. Og ég er að að vinna mig hérna niður þangað til að ég get hætta að auka út fyrir ermunum og bara halda áfram með búkinn og ég er að nota einrúm í þetta sem er 80% íslensk ull og 20% Mulberry tæsilki
og þetta framleitt fyrir einrúm.com af Ístex. Og ég er með 3,5 mm tréhringprjóna í þessu að þetta er svolítið sleift út af silkinu. Þannig að það er þægilegt sérstaklega í köðlunum að vera með tréprjónuna svo maður sé ekki að missa ferleiki niður af því þetta dansar svolítið á stálprjónunum eða álprjónunum. Og já, þannig að þetta er bara mjög skemmtilegt verkefni og þegar maður er búinn að gera stóru þennan miðjukafla nokkur sinnum þá er orðið ágætlega auðvelt að lesa prjónið sitt. Þannig að þá svona fyrir þetta alltaf að vera hverjum fyrir fljótlegri og fljótlegri að því frátöldu og maður er alltaf að auka út í umferðinni sem að mynstrið er prjónað í. En það er alltaf leið, það er eitt, maður er nú ekkert lengi að græja það og svo verður þetta ennþá fljótara þegar maður er búinn að taka úr eða hættur að auka út fyrir ermarnar og ég ætla bara að máta það þegar það er komin uppgefin lykkjufjöldi í stærðina sem ég er að gera í og ef ég sátt við útaukninguna utanum handlegginn á mér hér þá læt ég bara þar við kjört liggja en annars ekki bara aðeins gera ég nokkrar umferðir viðbútt til þess að fá þægilega vídd og þetta gatnið er algjört æði þegar það er búið að þvoða. Ég bara get ekki beðið sko eftir að en þetta er svona, þú veist, ég ætla samt ekki að vera að flýta mér að þessu því að maður á að njóta líka og þú veist, ég bara er svo ógeðslega manísk þegar ég byrja á eitthvað sem ég finnst skemmtilegt þegar ég á bara svolítið að reyna að hemja mig en svo var litla ljósið mitt, hún Hrafntinna, búin að benda sinni á að hún leikskólapeysan sem hún fékk fyrir það var eiginlega orðin svolítið lítil og ég hafði gefið henni í afmælisgjöf voða fallega karrígula peysu úr Merino Extra Fine og hún tímir ekki nota hann á leikskólanum. Þannig að amma fékk svona hintum að hann vantaði aðra leikskólapeysu. Þannig að og svo stuttaði líka heitfeng og það sem þetta er svona hugsað undir pollagallana eða svoleiðis þá ákvað ég að nota cotton merino frá Drops og þetta er það sem datt í pokann í síðustu viku. Og þetta sem sagt eins og nafnið gefur til kynna blanda af bómull og merino 50% ull og 50% bómull. Og ég er að gera peysuna bráðum minn ljónshjarta úr leikskólafötunum frá prjónafélaginu. Og og er að gera í 2-3 ára stærðinni og er svo búið með búkinn. Og það var eitthvað lítið til af þessum gráa lit þannig að ég á bara er í ermunum núna og er að gera báðar í einu. Og það er svona ákvað ég að hafa stroffið bara alveg í hvíta og gula til þess að eiga aðeins meira eins langt niður og ég kemst á ermunum með þessum gráa. Og ég geri þær báðar í einu einfaldlega bara að því minnst leiðilegt að gera ermar og líka svo að sem er að auka út eða taka saman lykkjurnar að sé það bara á sömu stöðum og líka eins og núna ég er, þú veist, til þess að ef að ég klára hnykilinn fyrr á öðrum megin þá náttúrulega hætti ég bara hinn með líka og gera eitthvað redda mér með gula og hvíta litnum ef að hitt dugar ekki og þá verður þetta allt eins. Þannig ég vigtaði bara það sem var eftir þessari síðustu dokku sem ég átti og skipti í tvennt áður en ég fór að nú er allt komið í plaggi áður en ég tók ermarnar upp. Þannig ég held að það byrja að taka það ört úr núna ermunum þannig ég held að ég komist nú alveg þó nokkuð vel á leið með þetta. Þannig að þetta er bara mjög vel skrifuð og fín
uppskrift hjá þeim og mér finnst cotton merino algjört æði. Það er af því að bómullin tekur litin öðruvísi í sig heldur en merinói, þá er svona svolítið meiri hreyfing í litunum og meira líf. Og svo ger ég örugglega húfu og hálskraga og eitthvað við þetta, og mamman svona gat kynnaður sniðt að fá líka buxur og við, og ég hugsa ég geri það þá reyndar úr karisma eða merino extra fine eða eitthvað svoleiðis, af því að það er svo rosalega þjált, mikið þjálla heldur en þetta. Þó að þetta sé þjált þá er hitt mun þjálla, og þetta er sem sagt ég keypti gatni í þessa peysu, þannig að það er það sem að datt í innkaupapokann og þá erum við búin að fara yfir það. Annað en að aðfram laugardags átti ég eitthvað erfitt með svefn og sá að hún Kristín hjá Vatnes handlitaranum, og hann var að setja inn svona 20 gramma rindla, ofsalega fallega, og ég bara lét glepjast og pantaði með 4, þú veist, að mér vantar ennþá meiri valkvíða í þetta sjalarsamprjón, og ég held að það komi í hendurnar á mér á morgun, og svo þegar ég verð komið uppskriftina í hendurnar á 5. þá get ég alveg bara, þú veist, bilast endanlega yfir hvað. Ég hef örugglega komið gatn í 10-7 eða eitthvað áður en að þau eru upp fyrir staði. En það er alltaf, það er fullt af fallegum sjölum sem hægt er að gera. Og og ég er bara rosa hrifin af henni, ég verð á hrósinu, hún er alveg fanta góður litari, hún Kristín. Þannig ég já, sé ekki eftir að hafa misst mig þannig svona í þetta. Þetta var svona, þú veist, sumir fara á netið og þegar, á sumarennur kaupa þig að einhverjum öðrum meiði þegar mann líður ekki vel, en eins og ég segi, þessi fíkn er betri en mörg önnur, og mér leið illa og sá þetta og keypti þetta, og það er alltaf. Það er bara gott. Nú þannig að ég sýni ykkur það í næsta þætti, þó það verði kannski komið í gagnið en samt það verður ekkert mikið komið að stað á þriðjudaginn eftir viku, af því að samprjóni byrja náttúrulega ekki fyrir mánudaginn. Og mig langar svolítið ef veðurleyfir og allt að fara suður og á þennan hitting sem er búið að hóa til í tilefni af þessu sjalarsamprjóni. Þannig að það getur alveg verið að maður gerir það bara. Sjá hvernig hljóðið verður í prjóna vinkonum mínum á Skaganum. Nú, þá er ég nú búin að ryðjast yfir það sem er svona í vinnslu, og það er eins og svo oft áður. Ég er alltaf á og til að grípa í stóru teppin mín og sýni ykkur það bara þegar það verður komið einhver almennilegur árangur af því. Hekla teppi sem ég er að gera hjónarúmið, það náttúrulega alveg einhverjir 2,20 á breidd, þannig að maður er alveg ágætt að stunda að gera eina umferð, af því ég er ekkert vön að hekla og hekla ekkert sérstaklega hratt, en það er líka bara svona verkefni sem ég nýt að gera þegar ég gríp í það, og mér er kalt, það finnst mér geggjað að taka það upp, af því það er orðið svo stórt, það er gott að vera undir því meðan maður er að gera 1-2 umferðir. Og já, sé svo bara hvað þau eru komin einhver meiri árangur af því, sýni ykkur það. Og svo hugsa ég fara nú líka að fetja upp á öðru sokkapari, svona einhverju munstru, einhverju af þessum sem ég sýndi einhverjum þar síðasta þætti minni mig. Eitthvað annað sem er bara svona eins og sokkarnir á manni minn. Alltaf gaman að gera munstur og svona, þá er maður alltaf að gera eina endurtekningu á munstrinu áður en ég hætti, og þú veist, þá eru bara sokkarnir tilbúnir og nú veist það. Sérstaklega ef maður getur gert það svona 2 í 1. Þegar ég byrjaði að prjóna svona sokka úr fínu bandi, þá fór ég bara beint í það að nota Magic Loop
og ég fór bara á YouTube og sló inn 2 at a time, Magic Loop og þá kemur upp bara trilljón vídeó hvernig maður fer að því og ég stúderaði það bara og hef stuðst, hef nánast undantekningarlaust gert sokkana mína 2 í einu. Mér þess að hef gert 2 pör í einu og þá ég að gera bara svona túpur alveg sem ég set hælan í eftir á og tætnar allt og þá ég að prjóna alltaf eins og ég gerir bara venjulegt sokkapar nema þá ég að gera í rauninni 2 pör í einu en það var alveg, tók samt alveg tíma sko þetta að það var ekkert munstur í því og þú veist, þá ég bara lengur að þessu, þá þetta ekki eins svona hvetjandi en þetta heitir að vaða úr einu í annar. Nú, eins og ég nefndi hérna áðan að þá var ég með snappið hjá Sölum Sjölum á föstudaginn var og lauk því á laugardagsmorguninn. Þar sem ég fór svolítið ítarlega yfir sjölin mín sem ég á hérna heima og strekkti 2 sjöl og sýndi svona hvað svona mér finnst það svona mikilvægt og hvað sem mikilvægt að forðast og þar fram eftir götunum og bladraði bara, þú veist, mína reynslu af mismunandi gaddtegundum og allt þetta og ég var að horfa á hana Guðlaugu tala sjölinn sín í fyrradag og hún var að tala þetta að hún væri búin að gefa sum og allt þetta sumum hélt hún eftir og ég líka búin að gera það og þessi sjöl sem eru hérna eftir hjá mér, þú veist, þetta alveg fullt en þetta bara sjöl sem ég tími ekki að láta fara frá mér. Þau hafa öll eitthvað svona sérstaka merkingu og svo bara, þú veist, finnst mér þetta bara fallegt punt líka, alveg eins og málverk. Mér finnst alltaf æðislegt að koma hérna inn og af því að þetta þú veist, alls konar litir og bara gaman að sjá fjölbreytileikann og minna mann á hvað maður búinn að gera og læra og afkasta og þú veist, og læra af mistökunum og allt þetta. Þannig að ég tengdi alveg við það hjá henni Guðlaugu að það bara sumt sem að maður getur ekki maður getur ekki leyft sumum sjölunum að fara að heiman, það bara þannig. Og það nóg pláss hjá mér, þú veist, ég alveg, já, ég get alveg sett nokkur í viðbót hérna eitthvað. Og svo fer ég bara þá að punda svefnherbergi með þessu, það alveg endalausi möguleikar. En þetta var ótrúlega gaman, þetta snapp. Ég nefnilega, mér finnst pínu, ég sjálf ekkert mikið að horfa á snapp, að mér finnst þetta oft verða á svona svolítið, þú veist, langdreið og þess vegna var ég svona pínu hugsið því að gera þetta að ég vildi vera svolítið svona láta ganga svolítið hratt fyrir sig, vera ekki staldra of lengi við og hvað þá bara fólk frekar að senda mér spurningar og svona, það var eitthvað sem að ég þyrfti að svara betur og það var gert og ég gæti svara því og þannig að þetta var bara ótrúlega vel gaman og ég gæti farið með áhorfendur niður í búða því og köllu óvænti vinnu og sýnt ykkur, þú veist, hvað mikið forréttindi að fá að vera í búð þar sem maður getur verið að strjúka gatni í annað en sitt eigið í nokkra klukkutíma á dag og þannig að það var bara mjög gaman og svo kláraði ég þetta á laugardagsmorgninum með því að taka uppáhalds sjali mitt af strekkingamottunni og vefja því hálsinn á mér og svo var það bara hálsinnum á mér það sem eftirliði þessa dags. Við fórum suður morgun og í bílastús og það var bara æðislegt að vera með svona hreint og nýstrekt og svona fallegt sjal sig í það var svona rigning og kalt úti. Þannig að já, ég var bara, þú veist, og hvet fólk til þess að gera þetta. Ég verð reyndar að segja það, ég hafði verið beðin um þetta áður
verið bent á mig og ég hvött til þess að gera þetta, en ég lagði ekki í það, en það var áður en ég fór að vera semst í þessu. Og núna þegar maður er búin að venjast í að tala við sjálfan sig hérna klukktími hverju viku og þá bara langaði mig að gera þetta og ég sagði þeim og þú veist, og þetta var bara auðveldara en ég hélt, en náttúrulega líka það ég bara áhorfði auðveldara með þetta og þetta er svona frekar fyndið af því ég hef verið að vinna svolítið sem aukaleikari í bíómyndum og þáttum en þar sé ég mig ekkert, þú veist, þar er ég bara í bakgrunnum og þar er einhverja vélar í fjarska og eitthvað og maður finnur ekkert fyrir, en hérna er ég að horfa á sjálfa mig í, þú veist, hálftíma til klukkutíma í hvers skipt sem ég gerir þetta og það er mjög skrítið að vera, þú veist, spjalla við sjálfan sig. Þannig að já, og ég bara, þú veist, endilega kýlið á þetta ef eitthvað langar að prófa og þetta, ég bara fekk ekkert annað en jákvæð viðbrögð og þetta var bara virkilega skemmtilegt og gaman að vera í svona hóp þar sem að þessi garnsíki og þetta allt saman, það var svo gott að finna hvað maður á ógeðslega mikið af vinum sem að, þú veist, eru þarna. Þeir eru miklu fleiri en maður getur nokkuð tíman gert sér í hugalund, sko. Þegar maður fór að sjá áhorfstölunar að vera alveg í 100 á snöppunum, sko, þá bara, já, ok, þetta er bara greinilega ekkert, ég er ekkert svo biluð í þessu, sko. Ég vissi svo sem ég var ekkert, og þeir eru örugglega ekkert verst í þessu, sko. Ég veit alveg hvernig við verum í mínum prjónahóp og svoleiðis, þannig að þetta var virkilega gaman og bara, og fekk bara, já, mjög jákvæð viðbrögð og mæli alveg eindregið með þessu og ég hlakka alveg, eins og ég segi, svakalega til samprjónsins. Og ég talaði í lokinu á snappinu að þegar ég er búin með mitt sjálf þar, að þá ætla ég að fá bara manni minn í það að taka mig upp þar sem ég er að strekkja það sjálf frá A til Ö og setja það bara henni á mína rás og fara þá svona aftur í sauman á því hvernig ég ger þetta og hvers vegna og hvað sé mikilvægt að forðast og svona, já, bara þessi trikk sem ég er búin að læra á því að strekkja henni einhver tugi sjala og af því að þó ég hafi byrjað að sko með vinkonu myndra fyrir 2 árum að gera sjöl, þá var ég búin að gera nokkur Haruni sjöl og fleiri svona sjöl í gegnum tíðina og þurfti náttúrulega að strekkja þau og sérstaklega Haruni sjölin og mjög mikilvægt að gera það vel, þannig að ég held ég hafi bara, þú veist, leitað mér upplýsinga það á netinu og spurt svona konur sem ég vissi sem voru að strekkja hvernig þær færu að þessu og þú veist, ég byrjaði bara á mjög einfaldan hátt en náttúrulega núna á síðustu 2 árum þá er ég búin að vera með út þessar mottur og víra og strekkipinna og svona allt til þess að bara gera þetta fljótlegra og þægilegra en það er ekki samt nauðsynlegt. En ég fer betri það bara í viðeigandi vídeói. Maður er svo duglegur þegar maður byrjar að tala það sem mann finnst skemmtilegt að þegja og halda áfram. Nú, svo talaði ég hérna eftir fyrir jól þegar ég var búin að setja inn síðast skammtinn á jólatöskunum sem ég sauma inn á verkefnum töskur Helgu að ég myndi nú vonandi fljótlega eftir áramót fara í að gera töskur aftur svona hversdags, ekki eitthvað bundna við þá hátíð eða ástíð og í gær þá vorum við sérst í bílaleiðangri aftur, vorum að kaupa okkur bíl og af því að hann var ekki tilbúinn að þá vorum við svo heppin að umboðið sem við varum að kaupa lánaði okkur bara bíl svo við þyrftum nú ekki að vera að strætó alveg, af því þó maður minn fari með strætó hverjum degi suður tryggja okkur vinnu þá ger ég það ekki og þeir voru bara svo sætir og vorkendu mér eitthvað og lána okkur bíl. Þannig að við
áttum erindi niður í Skeifu og ég skaust þá náttúrulega inn í rúmfatalagri og fekk mér slatta af efnum og fór svo í Vók og keypti það sem flíslín og þess áttar sem vantar, eða sem ég hef á milli sem sagt, í innvolsinu til þess að það standi betur og svona og þannig að nú fer ég bara að fara að vinda mér í að sauma svolítið á töskum og ég ætla að eyða svolítið á næstu dögum í það, þannig að ég geri nú ekki ráð fyrir einhverjum brjáluðum afköstum í prjónaskapnum en maður veit aldrei svo, þú veist, ef eitthvað breytist. Við erum náttúrulega komin núna á bakvakt með dóttur mínu sem það styttist í fæðingu massbúans sem ætlar sennilega að láta eitthvað eitthvað að hóta að vera fyrir á ferðinni, þannig að við erum komin svona á bakvakt á það og ef það verður þá fer ég ekkert með saumavélina þangað því við munum þá bara vera þar á meðan að því hún þarf að eignast drenginn í Reykjavík vegna veikinda sinna og þá náttúrulega fer ég ekki með neina saumavél þangað en ég er bara alltaf rétt að vona að strákurinn sé ekkert að fara að koma og að ég fái að klára þessa töskur og fylla á eins og ég get og hlakka bara til að fara í það. Það er alltaf gaman að breyta svona tempó í þessu, þá er svo spennandi að koma aftur af prjónaskapnum en við langar svolítið að reyna að vera búin að þessu fyrir mánudaginn svona að mestu svo ég geti nú einbeitt mér að sjalinu, Quality Street og ég hlakka svo til. Langt sem ég hef verið svona spennt, ég veit ekki sko það er náttúrulega æðislega myndirnar sem það er að setja af sjölunum inn á pröfuprjónarnir inn á Svöl og alla myndirnar af pælingunum hjá prjónakonunum sem að hefur orðið til þess að ég snýst ég er bara brjála rússíbana sko í rauninni. Ég held samt að ég sé komið grunnlitin og kannski verður restin bara svolítið freestyle, verður bara seti bara bland í poka og fer með hendin onni og það sem kemur upp fer bara næst í. Að því ég var að stúdera þetta með einni prjónasystur minni í morgun og ef að ég skilja uppskriftina rétt þá er þessi aðalitur alltaf á milli, hann kemur alltaf á milli nýrra lita. Þannig að í rauninni sko þó að sé liturinn sem fara engan veginn saman hlið við hlið, að ef að þessi aðalitur er að koma á milli þá aukast möguleikarnir ennþá meira. Af því hann brýtur þetta upp. Svo fannst mér líka alveg geggjað sjalið sem var þrílit. Þannig að eins og ég segi, þetta er lúxusvandamál. Ég get bara best að orða það þannig. En já, mjög skemmtilegt lúxusvandamál. Þannig að ég, bara hvet ykkur eindreið til að sko þessi samprjón sem ég er í núna eins og með Lilly peysuna inn á með henni Guðlaugu inn á þráðum. Þetta er æðislegt að gera þetta svona saman. Þetta verður miklu auðveldara. Og sjalasamprjónið, þú veist, það er þessi spenna í öllum að fara að byrja og þessar pælingar og svona sem að gera þetta svo skemmtilegt. Og þú veist, þetta og sko svo er alltaf verið að spyrja, þú veist, ef maður fer út í það, náttúrulega, já, að það er alltaf verið að spyrja, nú er ég að fara að prjóna peysu í fyrsta skipti, hvað á ég að velja mér? Og mér finnst rosa erfitt að svara þessu, en ég segi alltaf veldu það sem ég langar til þess að gera, af því að þú veist, þú getur alltaf að leita til frænku eða vinkonu eða fara inn í prjónabúð eða hvað sem er og leita upplýsinga á YouTube eða á netinu og þú getur
allstaðar fengið hjálp. Þú þarf náttúrulega að kunna einhver grunnatriði og ég nefnilega, þetta var mér svo, ég sá þetta svo vel í morgun að það kom til mín stúlka niðri í búð sem er enskumælandi og var að prjóna peysu og þetta var sérst önnur peysan sem hún hefur prjónað. Hún hefur aldrei prjónað neitt annað en þessa fyrstu peysu og er svo að prjóna þessa númer 2. Og þegar hún sagði það, ég ætla að ná í hérna uppskriftina, þá bara horfði ég á hana og hún bara já. Hún alveg já, mörgum fannst ég nú bara alveg klikkuð að fara í eitthvað svona erfitt en mér langar bara svo ógeðslega að gera þetta. Og ég segi já, frábært hjá þér og þetta var semst fyrsta vandamáli sem hún var að rekast á og þurfti hjálp með og af því að Hafdís og Lína vissu að ég var búin að gera svona peysu og þá sögður hann hvenær ég yrði við og hún kom og við leystum þetta vandamál og hún skildi þetta alveg, hún bara óörugg og þú veist, ég gat leitt hann áfram þannig að hún getur haldið áfram og svo ætlar hann bara að koma til mín aftur ef það eru einhver fleiri vandamál. Þannig að þetta bara á við þú veist, gerðu bara það sem þið langar til þess að gera. Langar eitthvað að prjóna 20 metra garðaprjónstrefil sem að þú munt aldrei nota. Er ekki miklu sniðugra að byrja á sjali sem að fullt af konum er að gera og þú getur fengið alveg endalausan stuðning og hvatningu og þar fram eftir götunum. Þetta svona minnti mér svolítið á það. Maður á að gera það sem maður langar til þess að gera, ekki það sem að skólabókin endilega segir þér að gera. Af því það er orðið svo auðvelt að leita sér aðstæður í dag. Þannig að þetta er sem sagt umtölu peysa. Og þú veist, hún var með þetta lófablá á ensku og það er alveg nokkuð bara beinþýtt úr íslenska blaðinu og hún var bara, lenti ekki neinu vesinni fyrir hann á einhverjum pínulitlu atriði og það sem að stoppa hana af sáum við svo þegar upp að staði að þýðingin var bara pínu villandi. En ef að það hefði verið þýtt nákvæmlega eins og íslensku leiðbeiningarnar gáfu til kynna að ætti að gera þá hefði hún ekki þurft að tala við mig. Af því oftast er það bara þannig að maður þarf að leggja frá sér prjónadótið ef maður er eitthvað rugli, hvíla sig á því eða taka uppskriftinu upp og lesa hana. Ég er rosa gjarn að bara, já, fytja upp á 96 lykkjum og fer svo bara þannig. En sumar uppskriftir þarf maður bara að staldra við og lesa. Og eða eins og hún að koma og fá hjálp. Og þú veist, ég vildi, þú veist, þá kannski að maður spurði ekki, maður bara gerði, en maður fór kannski svona aðeins, steig aðeins varlegar til jarðar heldur en hún gerði þessi. En þetta svona, já, myndi mig á það að auðvitað á maður ekki að gera eitthvað sem að þykir lógískt að gera til þess að kenna manni. Auðvitað gott að læra þennan garðaprjónstrefil en hann þarf ekkert að vera trefill. Þetta getur bara verið ekki mikið nær að kenna það bara með bómullagatni og þá er hægt að nota sem tusku á eftir. Af því að fyrsta stykki okkar er sjaldnast eitthvað meistarastykki og og þá að gera eitthvað bara sem að nýtist manni en að viðkomandi sé þá í leiðin að læra sléttubrugðið og þú veist svona einhver hvernig á að gera stroffið og bara þetta grunninn og svo bara segja, þú veist, finndu þér eitthvað sem ég langar til að gera og við bara hjálpa þeim með það. Og það er þetta sem er svo frábært við samprjónin. Að við bara hjálpum stað og fyrir mér kannski var þetta ekkert endilega svo augljóst að því að stelpurnar í mínum prjónahóp eða konurnar, þeir, þú veist, maður einhvern veginn pælar ekkert í þessu, maður bara, já, ok, það er örugglega eitthvað sem getur hjálpað með þetta, ég lendi í vandræðum. Og það er alltaf eitthvað sem getur hjálpað manni ef maður lendir í vandræðum. Ef það er ekki þær, þá er það netið eða tala við eitthvað
aðra prjónakonu sem að þú veist, þaulvön í þessum bransa. Þannig að til þess að halda áhuga nýs prjónara eða heklara eitthvað, að þá ætla ég að prófa þetta ef ég verið spurð. Þá ætla ég að segja bara, gera það sem ég langar til þess að gera. Ég skal hjálpa þér ef þú lendir í vandræðum. Að það miklu líklegra að við eignumst nýjan prjónara á þann hátt heldur en að fara í eitthvað sem að svo ekkert spennandi að eiga þeirra upp fyrir staðið. Er þetta kannski eitthvað bull í mér? Ég er bara að hugsa rosalega mikið upphátt hérna núna. En þetta er svona þegar maður maður finnur náttúrulega fyrir niður í búð, þá maður veit maður sjaldnast neitt bakgrunn á fólki og oftar en ekki læri ég eitthvað nýtt. Frekar en að ég get verið að gefa einhver góð ráð eða þú veist, ég upplifði ekki þannig. Ég frekar alveg bara, já, en sniðugt, frábært, ég að prófa það. Ég er alltaf að fá okkur svona hugljómun frá öðru handavinnu fólki. Þannig að, já, mér langar að leggja svolítið áherslu á þetta að hvetjum nýja hannyrða fólki að gera það sem það langar til þess að gera, því að við vitum öll hvað þetta er ótrúlega gaman og gefandi og ég bara veit ekki hvar ég væri ef ég væri ekki svo lánsöm að geta haft ofan fyrir mér með þessu brasi mínu. Og þetta að tala við ykkur svona, þetta er náttúrulega líka alveg nýtt og þetta gefur manni möguleika eins og ég segi. Þú veist, ég er bara að hugsa upp á þetta. Það er ekki heilagt, kannski er þetta algjört ella í mér, en þetta er svona, þetta er vettfangur til þess að opna á þessa pælingu. Ég ætla ekkert að fara í einhverja, þú veist, rökræður þetta eða neitt svoleiðis. Ég bara að kasta þessu fram af því að þessi stelpa, hún veitti mér innblástur að hugsa þetta svona. Þú veist, að minna mig á að vera ekki að setja fólki eitthvað box. Gera það sem það langt til að gera. Og nota þá þekkingu annarra, nota samprjón. Fara á svona prjónakvöld, fara á námskeið. Þannig að Aragrúi á námskeiðum alltaf í boði sérstaklega í Reykjavík og Gallerí Snotrar reynir nú alltaf að vera með einhverja viðburði svona hér og þar yfir árið og er alltaf með prjónakvöld hvern fyrsta virka þriðjudag í hverjum mánuði. Ég held að ég byrja vinnilega klukkan 8 eitthvað svoleiðis og þá er Lína eigandinn á staðnum og þar koma konur sem eru bara á öllum, eru bara að gera alls konar og þar hafa án efa einhverjir verið að stíga sín fyrstu, að taka sín fyrstu prjóna eða hekluspor og það er bara frábært að geta gert það með fólki sem getur leiðbeintir og ég reyndar þannig gerð að ég er ekkert voðalega svona kennsluvæn. Mér finnst rosalega gott að nota YouTube, geta sett á pásu og spóla tilbaka og svona og meðtek það betur þannig. En svo gengum við ágætlega aftur á móti að hjálpa öðrum. En ég er ekkert sérstök. Sko, ég er svona eins og læknirinn ef hann verður veikur og þá er það bara ömurlegasti sjúklingur ef að sinna, sko. Ég er þessi ef að kenna mér að prjóna eitthvað og þá gengur það betur ef ég fæ bara að, þú veist, gera það inn í friði með þær upplýsingar sem ég þarf til þess heldur en að einhver sitji yfir mér. Ég hitt hendur mig betur. En auðvitað, þú veist, það var greinilega hægt að kenna mér þetta í gamla daga því ég lærði að prjóna af öðrum. Það var ekki þessi aðgangur
sem við höfum í dag að netinu eða svona ítarlegum útlistingum á uppskriftum í prjónablöðum og bókum. Og svo gagnast mér það líka alveg rosa. En já, vá, þetta nú búið að vera alveg hálftími í eitthvað út allt. En það svona þegar maður fer að spá og spekulera og eins og ég segi, þessi stelpa, hún kveikti þarna eitthvað í mér og sem að veldur því að ég fékk þetta blaðuræði núna. En sem betur fyrir er prjóna tungumálið okkar orðið samhæft og ég vildi óska þess að það sama myndi gerast með heklið. Af því að við Evrópubúar erum með annað heklumál heldur en Ameríkubúar og mér finnst það bara mjög ruglingslegt af því svo veit maður ekkert endilega ef maður er með skrifa uppskrift hvort það kemur ekkert endilega fram á uppskriftinu hvort sé ensku uppskrift eða á ameríska málinu og það getur skipt svolítið máli með útkomuna af því að þú veist, ég man ekki hvernig þetta er en í enska þá slærið einu sinni upp á prjónin samkvæmt forskriftinni í uppskriftinni en ef það var á amerísku þá slærið tvisvar upp á eða hvað sem var öfugt og þetta náttúrulega getur breytt miklu en ég svo sem hef ekki hugmynd. Jú, ég held að það sé rétt mér. Ég er bara að reyna að halda mig við teiknaðar uppskriftir, þær eru eins allavega. En svona er þetta nú gaman og þess vegna ég segi bara ef þið eru ykkur vafa með að byrja á einhverju svona af því þið hafið aldrei gert það eða eru búin að prjóna svo stutt og bara stökkvið þá í laugina með okkur og við bara náum í bakkann saman, gerum þetta saman og munum standa uppi með æðislegt sjal eða æðislega peysu eða hvað sem það er. Og ef þið eru góð í enskunni þá eru náttúrulega milljón önnur samprjón í gangi inn á Ravelry með alls konar hluti, sokka og bara nefnið það. Maður þarf náttúrulega bara að leita að því og ég hef svo sem fundið öll þessi samprjón sem að ég tekið þátt í gegnum tíðina í gegnum podcastin, þessi videoblogg á YouTube á. Þannig að og ég var nú búin að mæla með einhver dopi af þeim svona í gegnum þættina á síðasta ári. Nefndi alltaf einhver 4 podcast í lokin á hverjum þætti sem að mér þykir gaman að fylgjast með. Og þar, þú veist, og það leiði mann áfram inn á önnur podcast og inn á önnur samprjón og svoleiðis. Þannig að bara endilega takið þátt. Þetta er ótrúlega gaman og lærdómsríkt og maður kynnast fullt af æðislegu fólki og bara svo gott að vera innan fólk sem með þennan skemmtilega huga sem við garnfíklar höfum. En já, ég vona svo bara að við sjáumst að viku liðinni gæti skeikað dag eða svo. Það kemur bara í ljós hvernig allt gengur hér á þessum bæ og þá verðum við náttúrulega komin í samprjónið og eins og ég margbúin að tönglast á, ég hlakka ógeðslega til. Þannig að þangað til þá segi ég bara takk í dag og gleðilega handavinnuviku og við sjáumst. Bless, bless.